Ang Pilipinas dunay history, halandumon nga mga kaagi. Ang unang nakadunggo dinhi, mga insik nga negosyante, dinhay insik nga kontrabida. Sili mahong mangtas nga pirata, namatay kadto sili mahong, kay nakakaog retired nga tahong. Pagkamot may Magellan sa Sugbo, nagsakay siyag submarino. Midali siya sa pagkawas, kay misuol iyang almoranas. Gitawag niya si Humabon, na nalibang dito sa baybayon. Nanguta na siya kung sa'y itambal, ihumol sa tubig pinabukal. Mao kini ang unang istorya, mga istorya nga kinomedya. Pinoy kolonya tong panahon na, makamaonang mamulitika. Mga Bisaya wa pabintaha, kay sa dihang gihimo ang kuta. Parelax-relax, patuba-tuba, kay nakakickback man sa kasila. Sila pula-po dito sa matan, nagpahibalo sa katawhan. Nga kaslon siya sunod bulan, ang ninong niya si Magellan. Nagtawag dayon sila pare, apan katong pare mi domili. Sila pula-po gipapauli, ay wala pa kuno matuli. Matod pa sa akong lolag lolo, tantos Magellan og lapo-lapo. Dihang silang duha nagkaaway, nagpinsingay wala mga matay. Espada ni Magellan baliko, kung mulukso siya magtabyog-tabyog. Kang lapo-lapo sab nga kampilan, wala makadolot kay Dong Colman.